ở thành vùng ta muốn khám này ở thành vùng trong khác trong anh muốn còn muốn ra cái muốn don ram don ram kami mà khai chọc phải kia tại bé lại khi nó khai mà xin chấp परिवार lukui lukuni cost không có rong na ba cái mà khai chọc phải kia anh bung prasanto deporma tại munai ni nok lukui ang bé lại khi nó khai rong mani khai kia walai bulai ni nok go tong tongu munai o kami kha don ram kami lukurok nai ne bidi omo wa bulai ni nok nangjak mang pili kam ka nai ne bidi omo kha wa bulai ni nok tangjak koro tong tong jaw munai masa pini mung tamung khamanai ni mung subita ni besani mung sondojai kai nung bun te chai tong ai ben kamla rok khai chai tong ni busa ko jon tong trai to 3 jon ma sapan poda polika poriakho kai te uskul lok gana gini to tong aro dono ram pra khosa tong tamo uskul ong na bari center ta na uskul ko ongonari tai kuno uskul to tong ro krai kai nin chrai rok amun bagi dama poria na bumtin bagi abone bai ma poria kai nung norok chamani nung mani ngkorok bahai tabu sorkan kun sep sap taman maya mung chab maya ai ben kamla se khai chai tong tai o parmani chairman tai member tong rok pormo ke hanai kul nang thon munai songno belai khe kharma sincha mang piliomo o dukho kost ni kono chini borok belai khe nainang thon belai khe na ekdom dukhoni kokomo belai khe lachme sincha kok chin bukung baran pokho buni do phakaim tios tonglia chin do pharokam tio tongma tongkha umahai tai bukungni family roko koijona tong tana bukuk jongni kon noko koijona tong borok 5 jon 5 jona bin noko chanai 5 jona tai ration card doctor tong krai ration card kri ko ration card krai labor card krai lukurok amno bono kisa chuba baji chuba na hangka kai or contact number tongo contact number call khadi bono kisa ang rang 50 taka je chungmani klang thangnai bukuk jungno na thia sak dawma haiki thangnai amo on ba sarkar chal tongnai rok ba cinta khu rok borong saimanai om haike ta chini life sesung thangnai chin tripprachar niyom bangko chini rule om haike mangda thangsinai na change dang nong yamo saimon chene hak mang thani namo joto kisu chini borok khawra se tongoi ma tonga jau omoni bagno lukurong chuba chung sanja jawo kisa contact number kha o je number link khai hodi bono sahajor nam chung khang kai nono kisa chuba lakhi hamnai ka lukurok kana bono kisa chuba nan kok bono saikhinai ka bono kisa chuba chu khadi bini nok bela kheno chaya bo dukho birman ekdom kosto khaisai tongnai borok kam kas khai ambagno tin nok ni nok tongmaya chon nok puyamo khai direct wala ni noksi onokono tong tongja jawo bini busaputi ma hapan porinan bo rang krei bono kisa chuba chu khadi laibuma to tibinai tongai rongo jotona hambai